sana japan Hambai pilano sini social media rokno belai ojarawo sini nangmani jarawo norok phaimani bagai norokno belai hambai hingkai जों hingkai south hodrai bisini andaro जों kaisa bubagrani tüifang bai khlai जों tipra mothani kaisa program kotor khlaina thangui tongo hingka aboni bagai o program ni ngai जों kaisa committee khainaka o committee ni bisingo sini yango convener tongo Purnijoy Kuki hingkai ang kakai o program ni ngai kaisa committee ni secretary hingkai mo kakai sini south hodrai bisini chairman sini borong bonang Samuel Jomatia hingka kai tini जों media ni bwskango ma phaimani karon khe mose asuk sal kodak ma जों waisapano bubagrano जों manyako biaba kaham kereng kepalo जों tongma bagai sini kepal kaham जों tini bubagrano manai bubagra phaina hinai जोंno je asa sari kalang thamani belai khatung khajang mani aboni bagai no जों tini kebang ma asuk salni porebo जों tini south hodrai tuisakma kamibo जों kaisa tipramo thani ngai program kotor khlaina thangui tongo hingkai aboni bagai o kisi sa norokni bwskango ang sanamo chungmani khe phaidi जों khana 15 tarik 2 March 2026 Sunday ni din Robibar kebang masini kami amtani lukurokno जों thaisingono borokno जों announce khlaika jotono phaimanjaknani bagai khana program ni bagai hingkai ang jotono no kobokna musungnai sini gana gini ni sini hodrai bisi tongko sini south pulimpo tongko sini uttor pulimpo tongko sini khamarbari tongko sini duski bisi tongko hingkai nini yang korkori bisi tongko amakai kebang mano जों khoborika hingkai aboni bagai ang jotono no kobokna musungo phaidi khana जों bubagra bai जों malai lainai tei bubagrani thansao bo khoroksa tipra mothani supremo ongya bo khoroksa sini raja sini maharaj sini hani bubagra sini joto duk dukho kosto joto kisu naye agini simi sirisiti ni simi je chungno naikolai phainai aboni bagai o bubagrani je program kebo takarjakthung angkhai sana nayo o program kha जों kaisa hamari manmani haise matongo omo ongkha जों kaisa belai kepal kaham theinani swikango जों bubagra bai जों sini kami amchayo yapri rewoi जों bai baksa phaimani amos जों khai belai khe kepal kahamni wansugo hingka aboni bagai sini kamini lukurok tawanadi sini gana gini ni bisirok tawanadi sini bubagra phai tongo hingkai norok gari gora ni beparo ba ang norok no sanamo sungo phailai tei norokni gari number जोंनो rifaidi joto pare जों mansak जों amarokno norokno जों problem rokno solve khainani bagai जों chai tokano hingka amsungno khana phungni sini 11 tao sini timing rijak hingka aboni bagai jotono 11 ni swkangno phaiye orobo kuthum phainani bagai joto tiprasa sini ha bubagra bai malainani bagai phaibai jati hinai noro jotono no khabai khubai kobok jao minmung ani mung Probin Rupini ang o program ni committee ni ngai secretary program khainani thang tongo sini bubagra paisok khainai sini hani bubagra sini public demand oroni o kolok ma sal romoi khlailai tongmani khanano fulfill ngai haini bagai oroni go joto sini south hodrai bisini borok khorok saphana karjak yagai phainani bagai ang jotono koijago tei sudo south hodrai ni simiya south hodrai ni gana go sodo korkori tongo south pulinpur tongo duski tongo te ayang koilanpur noksirai obahai sini gana gini go kebang ma tongo jotono phaikangke belai khe hamnai ang jotoni thani koimang nargo tauni bagai hingke sini o bubagra wngkha jotoni bufa sini hani nokphang haini bagai kebo ta karjak jari hinui ang norokni thani koimang nargo asuk jaro tuina ang sasinai ani koklong bwthakha hambai jotono।